Juan Kapitulo 16. Dingbagay adeti sinabi ko kay kayo, bang eko mitakid. Itabira ko karing sinagogas. Wa, datang yung oras, aing ninumang makamate kay kayo. Isipan na, king mamain yang kasuyuan king Diyos. At daptando deting bage, uling ere balo ing iba. Ni ako man. Dapot deting bage, sinabi ko kay kayo, bangung datang na ing oras, aga na kayo la. At nung makanano kong sinabi kay kayo, at deting bage, eko sinabi kay kayo, manibat king kamumulan, uling abeyo ko. Dapot ngeni, umeku kanitang may tubot kanako, at ninuman kay kayo, alam ko kutang kanako, nuka ume. Dapot uling sinabi ko kay kayo deting bage, iglungkot kitman no dig pusuyo. Makanyan man, sasabihan ko kay kayo ing katutuan, karampatan kay kayo ing umeku. Uling nung eko ume, ing mapamatula datang kay kayo. Dapot nung umeku, ipadalake kay kayo. At iya, nung datang ne, atulan na ing yato tungkol king kasalanan, at king katuliran, at king pamanukom. Tungkol king kasalanan, uling elamaniwala kanako. Tungkol king katuliran, uling umeko king iba, at eyon ako akit. Tungkol king pamanukom, uling ing prinsipi na niting yato, may kumya. Atin ko pang dakalabage asabihan kay kayo, dapot eyo api bata ngeni. Makanyan man, nung datang ni ita, ing espiritu ning katutuan, ya, tayran na kayo king hanggang katutuan. Uling emanyabi king sarili na, nung ing hanggang damdamana, sabihan na, at ibalita no kay kayo, ding bage adatang. Ya, paligayan na ako, uling kumaya king kanako, at ibalita na kay kayo. Niyanggang bage at tsukang iba, kanako. Inyapin sinabi ko kay kayo, king kumaya king kanako, at ibalita na kay kayo. Saguli pa, at eyon ako akit, at pasibayo pang saguli, at akit yuko. Ding aliwapin karingkeyang alagad, ngaraking metong at metong karela. Nano iting sasabihan na kay katamo, saguli namo at eyon na ako akit, at pasibayo pang saguli, at akit yuko. At uling umeko kang iba. Sinabi rapin, nano iting sasabihan na, saguli namo, etabalo ing sasabihan na. Jesus, ayulatana king burirang ikutang keya. At sinabi na karela, may kukutnan kayo tungkol kaniting sinabi ko, saguli namo, at ako, eyon ako akit, at pasibayo pang saguli, at akit yuko. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, king kayo, manangis kayo, at manyambitan kayo. Dapot ing yato, tumulaya. Ikayo, lungkot kayo. Dapot ing lungkot yu, maging tulang. Ing metong ababay, nung niraramdam ya, makilungkot ya, uling miras ing oras na. Dapot nung abayit na neing anak, na agaga na ka ing kasakitan,
Uli na ning tula na, king pangabait ning metong ataw, king yato. Ikayo pingeni, makilungkot kayo. Dapot akit dakong pasibayo, at tumulaya ing pusoyo. At ninuman, naala ko ke kayo, ing tulayo. At king Aldo ay ita, nanuman ala kong ikutang kanako. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo. Nung manyawad kong nanuman king ipa king lagyo ko, ibiyena ke kayo. Ang gaman ngeni, ala ko pang inawat king lagyo ko. Manyawad kayo, at tanggap kayo, bang miganap ing tulayo. Deting bage sinabi ko ke kayo king alimbawa. Ing oras daratang na, aena ko manyabi ke kayo king alimbawa. Nung masala kong salesayan ke kayo, ingkang iba ko. King Aldo ay ta, manyawad kayo king lagyo ko, at eko sasabihan ke kayo. King panalangin ko kang iba, king uliyo. Uling itimuring iba, kalugura na kayo. Uling liguran nyo ko, at sinalpantaya kayo, king ibat ko king iba. Ako minekong ibat king iba, at mineko king yato. Lakwan king pasibayo ing yato, at umeko king iba. Sinabi ra kaya ting alaganda, oy ngini masala ing pamanyabi mo, at eka manyabing nanumang alimbawa. Ngeni, baliw miking ika, baliw mo ing kega na ganang bage, at emo kailangan ay ninuman kutnan na ka. Uli na niti, maniwala kami, king dinatangkang ibat king Diyos. Peki batanong Jesus, maniwala na ko ngene? Oy daratang na ing oras. Miras na, king ikayo misalbag kayo, at umeya ing balang metong king sarili na. At lakwan nyo kong magdili-dili, at makanyan man, eko rin magdili-dili. Uling ing iba, kaya beke. Ding bagay adeti sinabi ko ke kayo, pamirinan kong kapayapan kanako. King yato mirinan kong kagutkutan, dapat tumula kayo. Ako, sinawul ke ing yato.